Haleluya, haleluya, haleluya. Ndabaramukije mwese muriko murankurikirana amahoro y'Imana. Ijwi muriko murumva ni rya Sabimana Emmanuel, ndi umupastori. Ndashimye Imana kuri no mwanya Imana iduhaye kubana namwe. Wewe uriko urankurikirana aho uri mu biro vyawe canke uriko urarabira muri telefone ufata urugendo canke wicaye imuhira mu nzu. Amahoro y'Imana bane nawe kandi akugire neza. Ndashimye rero no mu bihinga bw'ivyuma bampaye uyu mwanya kugira ngo tuganire mu ijambo ry'Imana. Imana ibahezagire. Ntatebeje rero nagomba twinjire mu majambo y'Imana. Uzingurure Bibiliya yawe urabe amajambo yo gusenga. Tugiye kumara umwanya twiga amajambo yo gusenga, kandi si kwiga gusa. Umuhinga yaravuze ngo ishuri ryo gusenga ni gusenga. Rero sino kwigisha byinshi kiretse yuko twobikorana namwe. Turaza kubikorana namwe dusengere hamwe kuko Imana iragomba yuko dusenga. Rero turishimikiza amajambo y'Imana ari mu gitabo ca mbere c'ivyo ku ngoma, Chronique, gitabo ca mbere c'ivyo ku ngoma z'abami, igice ca 4 kuri uyu murongo wa 10 niho ngoma guhagarara cane. Haravuga ngo Yabesi atakambira Imana y'Abisirayeli ati compa ukampa umugisha ukungura urubibe rwanje, ukuboko kwawe kukagenda kundamira, ukandinda ibyago singorwe. Nuko Imana imuha ivyo yasavye. Haleluya. Nuko Imana imuha ivyo yasavye. Ni kuvuga ngo Yabesi ni umwe mu bantu bagize uruhara rudasanzwe mu vyo gusenga nk'uko tubibonye mu ijambo ry'Imana. Yabesi akomoka ino mu muryango wo kwa Yuda, uruvyaro rwa Yuda rukurikirana. Yabesi ni umwe mu bakomoka muri uwo muryango, kandi Yabesi ni izina rivuye mu rurimi rw'Igiheburayo, birusobanurwa ngo ni umunyamibabaro canke ni uwavutse biciye mu mibabaro myinshi. Ni kuvuga ngo nyina yaragize imibabaro amutwaye inda, ku buryo iyo mibabaro yatumye aca amwita izina ryitwa Yabesi. Hariho abantu bita abana babo amazina bivanye n'igihe babavyariyemwo, ni nayo angle mama wiwe yaciye amwita iryo zina, munyamibabaro waciye mu mibabaro. Ariko ikinezera nuko iyo mibabaro naho ariyo yavukiyemwo, naho ariyo yaciyemwo kugira ngo abeho avuke, ntiyabaye umurage wiwe. Ugusenga kwiwe kwarahinduye amateka, ugusenga kwiwe kwarahinduye izina, kwarahinduye ibihe, kwarahinduye kazoza kiwe. Agendera muri kazoza keza, aragukirwa aragubwa neza kubera yasenze. Rero ndi hano kugira ngo ndagutere intege gusenga, kwegera Imana, kurondera mu nyonga z'Imana, kuko Imana irabishaka. Kandi iyo dusenga hari impinduka nyinshi. Ariko imbere yuko ninjira cane, nagoma ntangure kukubwira ugusenga ico arico. Ugusenga ni akaryo keza ko kuganira n'Imana. Iyo usenga uba uriko uganira n'Imana yawe. Iyo usenga uba uriko uvugana n'Imana, urayibwira nayo ikakubwira. Abantu benshi bashira imbere kumva bobwira ibintu byinshi Imana, bagomba, bakeneye, babuze, bibagoye, bibananije. Abantu benshi kandi ku rundi ruhande, iyo bafise ibibazo niho bumva umengo bosenga, niho bumva umengo borondera Imana, niho bumva umengo boririra Imana, bayibwira amarushwa yabo n'amagorwa yabo. Ariko suko byari bikwiriye. Twari dukwiye gufata Imana nk'umuvyeyi. Umuvyeyi nawe ntumwegera kugira ngo umubwire ibiguhanze n'ingorane. Yohava atabagahunga hamwe wo kwamubwira ibikugora gusa. Arakeneye nuko umubwira ivyiza, arakeneye nuko umushimagiza, arakeneye nuko umukengurukira, arakeneye nuko wemera ivyo ariko arakora kari vy'agaciro. Ikindi, Imana dukwiye kuyifata nk'umukunzi wacu, umugenzi wacu. Ntidukwiye kuyifata nk'umuntu tuza gutsuka ingorane gusa.
iyumvire nk'umuntu yokwama mu nzu yawe aje akubwira ngo ndagowe ndahumiwe rendi maridi mercredi jeudi vendredi woteba ukabwira umuntu wo ku muryango uti ntazosore kwinjira naka mumubonye kuko aza kuntera stress no kumbabaza gusa. Imana rero nirakeneye yuko tuba inshuti ducudika tukayakira nk'umuvyeyi tukayakira nk'akibirenge iri hejuru ya byose kandi tukagiranira ubucuti nk'umugenzi. Rero gusenga nakaryo keza ko kuvugana n'Imana, nakaryo keza ko kuganira nayo, nakaryo keza ko kuyibwira, ariko kandi nitwohava dufata umwanya wo kwama tuyibwira gusa natwe tutayumviriza. Turayumviriza kuko gusenga kwiza kuba gufatanye no kurimbura ijambo ry'Imana, kuko ivyo dusenga bishingira ku ijambo ry'Imana rivuga. Ijambo ry'Imana rero ni uburyo bwiza Imana ibiri kiragaruka kutubwira. Hari igihe ridutora amakosa, hari igihe ritwereka intege nke zacu, hanyuma izo ntege nke tukazizana imbere y'Imana, kamenya ngo Imana iratwereka uko tumeze, Imana iratubwiye ivyo duhindura, Imana iratubwiye ivyo twakira n'ingene twifata mu bihe bigoye canke mu bihe byiza. Gusenga ni akaryo keza ko kuganira n'Imana yawe. Ndahimiriza umuntu wese kuganira n'Imana yiwe. Gusenga ubwa kabiri ni guhema, ni guhumeka. Iyo umuntu adahema aba yapfuye. Umuntu adahema ni kuvuga umuntu yapfuye, ariko umuntu ahema ni umuntu muzima arangwa no guhema. Guhema nako kurimwe ibintu bibiri, kurimwe gusohora impwemu canke impumeka itari nziza, impwemu mbi, hanyuma hakabamwo no kwinjiza impwemu nziza. Vyo mu gifaransa bavuze ngo inspiration expiration. Iyo duhumeka rero hari ibyo dusohora bitari byiza. Nk'akarorero mu mwana w'umuntu biroroshe kugira inzigo, biroroshe kugira ubwoba, biroroshe kugira ukwibona, biroroshe kugira amanyama, biri muri kamere y'umwana w'umuntu kandi niyo gahengamikiye. Ariko iyo dusenga abara akaryo keza ko gusohora ivyo nyene bibi, ivyo turabihumeka tukabisohora, tugaca twinjiza impumeko nziza, impwemu nziza. Impwemu nziza twinjiza n'igihe umuntu asubira kuvuga ngo Mana nyongerezamwo gwa rukundo, kwa kwihangana, kwa kwizera, wa munezero, kwa guca bugufi, kwa kubabara abandi. Ugasanga umuntu arahindutse muri we. Ni guhema. Nta muntu adakeneye guhema, nta muntu numwe, yaba umuto yaba ukuze yaba umusaza, arakeneye guhema. Haleluya. Gusenga kandi ni ikimenyetso cyo kigaragaza ko twizera Imana. Ukwizera Imana ntikugaragara mu majambo ngo Mana ndakwizera, Mana ndakwizera, ko Mana ndakwizera, gusubiramo ko bajambo kwizera ngo nditeze. Oya, ni kuvuga ngo ukwizera kwacu kuragaragazwa no gusenga. Kuko gusenga kuba kugaragaza ngo wa muntu ntiyakoresheje ubwenge, inkomezi ziwe ngo yishimire ibyo yize, ubuhanga bwiwe, ahubwo yahindukiriye Imana ayibwira byose, yahindukiriye Imana ayereka yuko ibyo arimwo ariyo yabikoze, ariyo ibishoboye, ariyo yo kwizegwa. Wow, gusenga ni akaryo keza ko kugaragaza ukwizera kwacu imbere y'Imana. Iyi Imana ibona abantu senga iraryoherwa kubivuga ati aranyizera, ariko aragaragaza ko anyizera, ariko aragaragaza ko arije yizigiye, ariko aragaragaza ukwizera kwiwe. Gusenga ni kugaragaza ukwizera kwacu, demonstration de la foi. Aho gusenga kandi ni ikimenyetso cyo guca bugufi imbere y'Imana. Ntidushoboye byose, twaremanywe akarimbi cyo no kwita mu gifaransa limite. Hariho aho ugarukiriza mu kumenya, hariho aho ugarukiriza mu kubona, hariho aho ugarukiriza mu kwiyumvira, hariho aho ugarukiriza mu kubaka ibintu no mu kuvyandika no kubitunganya mu maproje n'ibindi bitandukanye. Ariko Imana yakuremye nanje kandemi karemye isi dukoreramwo ntigira karimbi, byose bikomoka kuri yo. Nta nakeme
ibyaremwe nayo nigenzura amateka n'ibihe. Iyo rero irakeneye yuko tuyicira bugufi tukavuga ngo Mana ndafise aho ngarukiriza, Mana mfise ubumenyi buke cyane gose ku buryo no kwishoboza. Mose niwe yigeze kuja imbere y'Imana arabwira Imana tutemeye kujana natwe nitugenda, utemeye kujana natwe ntaho tuja. Yarabona yuko atawe yo kwishikana, yarabona yuko ingufu ziwe ari nke, yarabona yuko ububasha bwiwe ari buke. Ariko iyo dusenga dukwiye gucira bugufi imbere y'Imana, ni kugaragaza ingene duciye bugufi imbere y'iyaremye byose, yiyigenzura byose, yiyitegeka byose. Haleluya. Ica gatanu, ugusenga kwacu ni ikimenyetso c'uko Imana ariyo yonyene yo kwisunga muri byose. Imana yonyene niyo yo kwisunga. Bene data, hariho abantu bakomeye muri inosi. Hari abakomeye mu muryango, hari abakomeye mu gihugu, hari abakomeye mu mahanga, hari abagenzi, hari abo twiganye, hari uwumengo yo bigushoborera ibi. Ari kumviriza, nta muntu n'umwe wo kwisunga arengeye Imana. Ni naco gituma Imana yabwiye Abisirayeli ibicishije mu muhanuzi Yeremiya hariya mu gice ca 5:17 ivuga ngo aravumwe uwizigira umwana w'umuntu. Kubera ko umwana w'umuntu ntashobora byose, aravumwe ngo azomera nk'agati k'inkokore kari ahantu h'ubwera nyange. Bivuga ngo twizigira ibintu bihera, tukizigira n'abantu bari limite, bafise abo bagarukiriza badashoboye byose. Ibyo bigatuma iyo hamwe abantu bagarukiriza bahashitse ntibayishure ku byo tukeneye, bigatuma tumaramarana nabo, bigatuma tuba desi, duhemukirwa kuko ibyo twari twiteze kuri bo ntibibaye, ntibikoretse. Umviriza nakubwira ibanga rikomeye, kwisunga Imana muri byose, muri bito no muri binini, muri bijumengo warize, muri bijumengo urametriza, naho bumetriza gukora imigambi canke amaproje, naho bumetriza gufasha abantu, naho bumetriza kurongora abantu. Ntibikwiye kuba ibintu uvuga ngo ndabizi neza, ndabishoboye neza, ndabizi ngene ndabikora, ndaze mu mwaka weze ngene ndabikoze, ndaze mu myaka yeze ngene ndabikoze, kandi ndafise experience. Oyaye, mviriza, kwisunga Imana buri mwaka, kwisunga Imana buri kwezi, kwisunga Imana buri ndwi, kwisunga Imana buri munsi, kwisunga Imana buri gatondo, kwisunga Imana buri mugoroba, kwisunga Imana buri murango. Mbega kubera iki kwisunga Imana buri saha, kwisunga Imana buri munota? Ntuzi ibintu bikoreka mu munota umwe, ntuzi ibintu bikoreka mu masegonda 20. Imana niyo yonyene ishobora kugenzura ivyo byose bibera icarimwe mu isi yose canke mu gihugu cose. Niyibimetriza, niyibizi, twe tuza agace tuyumvira, ivyiyumviro bigarukira hafi gose cyane. Nico gituma gusenga ari kugaragaza ingene Imana ariyo twisunga yonyene, ariyo twizigiye yonyene, ariyo twizigiza ibyacu yonyene. Kandi ivyo iyo tubikoze Imana birahimbara kandi bikayinezera. Tugaruke rero ya majambo twasoma ya Besi yatahuye ibanga ryo gusenga, batahuye ibanga ryo gusenga, abatahuye ibanga ryo kwinginga, abatahuye ibanga ryo gusenga bashima, abatanguye ibanga ryo gusenga bagwana intambara, bahinduza ibintu. Ya Besi yari yahishuriwe iryo banga ryo gusenga, yarabona yuko atisunze Imana ta wundi muntu azohindura imibabaro yiwe yavukiyemo, atisunze Imana ta wundi muntu azohindura amateka yiwe akayagira amashasha akamuha akazoza keza. Ariko yisunze Imana ya Besi. Umviriza, mbega ya Besi yasavye iki? Yasavye ibintu bine nyamukuru. Kintu ca mbere yavuze ngo icoma ukama umugisha. Ico ukama umugisha. Haleluya. Benshi iyo mvuze ngo umugisha baca bumvamwo amazu, amamodoka, baca bumvamwo ibintu byinshi birora kubinezereza uyu mubiri. Ariko umugisha turiko turavuga uva ku Mana, bene data, urarengeye amamodoka ahera, urarengeye amazu ahera, urarengeye kuko ivyo nibikoresho. Nkakujya kwikira tugikoresha mu gutambuka no mu kugenda canke ikinga mu kwiyunguruza, nibikoresho vy'umuntu muri no mubiri. Sivyo rero twahagara ko ngo tuvuge umugisha. Nta mugisha urengeye nko kumenyana n'Imana.
nta mugisha urengeye nko kuvugana n'Imana. Nta mugisha urengeye nko kuba wumva ijwi ry'isumba byose. Nta mugisha urengeye nko kuba uronka icerekezo c'Imana ukagikora, ukamenya ivyo yakuremeye akaba ari byo uhagararamwo. Uwo ni umugisha udasanzwe. Ivyo birarengeye y'amahera rero, ivyo birarengeye y'imodoka rero, ivyo birarengeye y'amazu rero. Kumenya ico Imana ikugomba ko yakuremeye kandi ugataka ukagikora, uwo ni wo mugisha udasanzwe. Kumenya igituma uriho, igituma ubayeho, uwo ni umugisha udasanzwe. Nta mugisha urengeye kuba umugende utuma abandi bahezagirwa bakagirirwa neza, imfuvyi zigahezagirwa, abapfakazi bagahezagirwa kubwo kubaho kwawe, bakagarura ivyizigiro. Mana yanje uwo ni umugisha. Nta mugisha uriho nko kuba kuri ino si uzuti jewe nzoja mwijuru kuko narizeye umwami Yesu Kristo, ndumva iyo assurance mu mutima wanje, ndumva kudakekeranya. Nta mugisha urengeye uwo. Nta mugisha urengeye kuba uri kuratabara abantu, ubabohoza bagatabarwa, abantu bagasubira kubaho bateguriwe urupfu n'umwasi, mugabo bagasubira kubaho. Uwo ni umugisha. Yabesi yasabye umugisha w'Imana. Nusaba umugisha nawe, nusabira urugo rwawe umugisha, rusabire ikintu gituma abandi benshi batabarwa, rusabire ikintu gituma abandi bagubwa neza, rusabire ko amagara meza yo gukora ibishimwa n'Imana, rusabire kubaho muganira n'Imana, mwumva ijwi ryayo, muryumvira, mukakora ivyo ribabwira, mukareka ivyo ribabuza. Nguwo umugisha ukomeye uno musi ndakwipfuriza. Hariya muri Matayo 6:33 havuga ngo mwitwararike ubwami bw'Imana no kugoroka kwabwo, kuko ibindi muzovyongerwa nk'inyongera. Y'amahera na y'amazu nariko ndavuga, bwabuzi bukomakomeye n'ibindi ni inyongera. Mugabe ico kwitwararika ni kugira ivyiyumviro by'ubwami bw'Imana, guhesha Imana icubahiro, gukorera abantu b'Imana, gukorera aho Imana yadushize tukahabera umugisha. Ni wo mwitwarariko kandi bikwiye kuzirikira mu vyiyumviro vyacu. Uwo ni wo mugisha ukomeye. Yasabye umugisha. Saba umugisha mu buzima bwawe, mwene data uri kurankurikirana. Saba umugisha mu rugo rwawe, wewe wubatse uri kurankurikirana, wa mujenewe canke uri mugwaruka. Saba umugisha w'Imana. Ntusabe ibi bintu biyoka abantu bose bama bahangayika, bama bahagaritse umutima, kandi Imana yarabiremeye abantu. Saba umugisha ndiko ndavuga. Iki nico Yabesi yahagazemwo kirengeye kubona bijya bifadika, kandi biyo bisavye na bijya bifadika biza biherekeza. Ica kabiri Yabesi yasavye, yavuze ngo ukungura urubibe rwanje, kwagukirwa, kugururirwa urubibe rwawe, gwagungurwa, gugururirwa iyindi miryango, ukaguraho champ du travail, aho akorera. Urubibe rwawe ni urugo rwawe, urubibe rwawe ni ishengero ryawe, urubibe rwawe ni aho ukorera nimba ari ku kazi kanaka, urubibe rwawe n'amataranta ari muri wewe ushobora gukoresha. Ni kuvuga ngo iyo waguriwe urubibe ukora ibirenge ibyo wahora ukora. Iyo waguriwe urubibe ubera umugisha abantu benshi barengeye abo wahora ubera umugisha. Kwagurirwa imbibe, ndakwipfuriza kwagurirwa imbibe. Na wewe wisabire ngo Mana nyagurira imbibe. Nimba wabera umugisha abantu 200, utangure kubera abantu umugisha bashika 50 canke 100 canke 600 canke isi yose, Burundi, bihugu pokwapa n'ayandi mahanga yose atandukanye. Usabe Imana ko kwagurira imbibe. Imiryango irakeneye kwagurirwa imbibe. Wewe ubwawe ku giti cyawe urakeneye kwagurirwa imbibe. Reka n'igihugu kirakenera kwagurirwa imbibe. Ishengero rirakenera kwagurirwa imbibe, rigakora ibikorwa bifise influence igarukira ahantu kure cyane gose. Haleluya. Ica gatatu yarasavye ngo ukuboko kwawe kukagenda kundinda ibyago. Ukuboko kwawe kukagenda kundinda ibyago. Bene data nshuti z'umusaraba,
kuva icaha cinjiye mw'isi, ibyago byarinjiranye n'icaha mw'isi. Kuva icaha cinjiye mw'isi hari ibyago bitandukanye, hariho ibyo abantu bizanira, hariho n'ibyo batizanira biba muri ico kirere. Harashobora kuza catastrophe naturelle, uku gusenyagurika kw'ibidukikuje, uku kumanyagurika kw'imisozi, amazi, imvura ikagwa ari nyinshi ku rugezo. Ivyo nivyo tutisabira, ivyo nivyo tutavizemwo uruhara dushobora kubona mu kirere. Harashobora kuba ibintu vyinshi, abantu bagapfa n'ibindi bitandukanye. Ivyo nivyo tutisabira kandi nivyo tudashobora kwihamagarira, dushobora kubona bishitse ivyo kandi bikaba intambamyi kuri bamwe n'ibindi bitandukanye. Yabesi kuko yarazi yuko isi yononekaye, wamugwaniza ari muri yo, kandi ari we se w'ibibi n'ibyago n'ibiza n'amakuba. Yaravuze ngo ukuboko kwawe kugende kundamira ukandi undindi ibyago. Urakeneye ko ukuboko kwawe kukuramira. Iyi si paradisi irimwo amarushwa, irimwo amagorwa. Urakeneye kuramigwa, umuryango urakeneye kuramigwa. Imana kibarinda guhona, Imana kibarinda gufakara, Imana kibarinda kubura abana, Imana ko ibarinda gugorwa, gukena. Ati ukagenda undamira, kuramigwa n'uhoraho n'igihe duca mu ngorane n'ibibazo n'amarushwa, mugabo akakuramira, akagufata ukuboko ugasanga warenga, ugasanga wajabutse ahagoye, ugasanga wazitiriwe. Ukuboko kwawe kukagenda kunsama, ukuboko kwawe kukagenda kunzitirira, kunzigama, kunjabutsa, kunsimbisha imanga n'ibitero umwasi aba yahagurukije. Nico yasavye Yabesi. Haleluya, haleluya. Yongera avuga ngo singogwe, singogwe. Yarasabye kutagogwa, amagogwa ni mabi. Urazi gukena ukagogwa, urazi gukora nturonka umwimbu, urazi kugerageza kurushakisha, ugatangura agatahingura atunga umuryango bikanka, kava mu nzu turaturuja mu yindi bakwirukana, uja mu yindi bakwirukana kubera waburaniwe, wagowe. Amagogwa nayo nyene ni mabi. Yarasenze atundinda amagogwa, yarasenze kuko yarazi ko amagogwa ari mabi. Natwe turasenga ngo Imana itulinde amagogwa, Imana itulinde ibyago, Imana itulinde inzara, Imana itulinde impfu zo gukenyagurika, Imana itulinde impfu ziciye mu gupfusha abana. Raza umuvyeyi abakeneye akana, mwagapfa wundi agapfa, wundi agapfa, avortema n'ibindi bitandukanye. Raza umuntu yaragiye kuba kugera mu bigero, akabona ibintu byose bipfa, ibintu byose bimupfirako. Imana ikurinde kugogwa, Imana ikurinde amagogwa, Imana ikurinde ibyago, Imana ikurinde amakuba, Imana ikuramire, ukuboko kwayo kukuramire amajana amaza. Ayo niyo majambo yashingiye ko ivyo bintu bine, nibyo yashingiye ko isengesho ryiwe. Uti none inyuma yo gusenga kwa Yabesi habaye iki? Bibiliya bivuga ku iki muri ivyo bintu yasengeye bine nyamukuru tubonye? Havuga ngo nuko Imana imuha ivyo yasavye. Haleluya. Nuko Imana, ndasubiramo, nuko Imana imuha ivyo yasavye. Dieu a exaucé sa prière, ses demandes, ses supplications. Imana yarumvise ugusenga kwiwe, Imana yarumvise ukwinginga kwiwe, Imana yarumvise ugusaba kwiwe. Haleluya. Nshimiye Imana kuko Imana twizera ari Imana yumva gusenga kwabayo, kuko Imana twizera ari Imana itirengagiza gusenga kw'abana bayo, abakunzi bayo, irumva gusenga. Hariya muri Zaburi 37 Dawidi yaravuze ngo abagororotsi barasabye, Uhoraho arabumva. Abagororotsi barasenze, Uhoraho arabumva, abakiza amagorwa yabo yose. Bivuga ngo iyi Mana ni Imana yumva gusenga kw'abantu, ni Imana yumva gusenga kw'abigeme, ni Imana yumva gusenga kw'abapapa, ni Imana yumva gusenga kw'ababama, ni Imana yumva gusenga kw'abana, ni Imana yumva gusenga k'umupfakazi, ni Imana yumva gusenga kw'imfuvyi. Naho woba wavukiye mu mibabaro, uri umunyamibabaro nka Yabesi, naho woba wavukiye ahantu hagoye, naho woba wavukiye mu bakene ba nyuma, naho woba wavukiye mu buzima butagira ingene bwovugwa, nagomba kukubwira ngo Imana irumviriza gusenga kwawe. Imana yarumvirije umuntu yavukiye mu mibabaro itagira uko ingana. Yabesi yumva
gusenga kwiwe, ibyo yatondekanije Imana irabivalida, Imana irabyishura, Imana irabikorera ko wa mugisha yasaba Imana irawumuha, kwa kuboko kumurinda yasaba Imana iramurinda, kwagurirwa imbibe yasaba Imana iramwagurira imbibe, kutagorwa Imana iramuha guhigwa, iramuha gutunga, iramuha gutunganirwa, iramuha kumererwa neza, kuba hata abantu bankana n'ibindi bitandukanye. Wumviriza rero, ndagomba ndangize gutera intege duce dusenga. Nawe ugusenga kwawe ko kumvigwa, nawe amasengesho yawe yo kwishurwa, nawe wahuri ufise ibyo ubwira Imana, ugusenga kwawe ko kumva. Hamwe twoja hamwe jewe namwe muri ko murankurikirana, twosengera ikintu mu miryango, twosengera ikintu mu ishengero, twosengera ikintu mu gihugu, twosengera ikintu aho tubaye kigakoreka, kuko Imana tubonye ko yumva gusenga, tubonye ko yishura ugusenga kwabera. Haleluya! Bibiri iravuga ngo musabe muzohabwa, murondere muzoronka, muramutse muzokugururirwa. Gusaba Imana ni Imana itanga, kandi iyo abantu bafashe umwanzuro wo gusenga ntishobora kwirengagiza ugusenga kwabo. Daniyeli yarasenze Imana irumva, Mose yarasenze Imana irishura, Yosuwa yarasenze Imana imutsindira basibiwe mu gihe c'intambara. Umva, abagiye basenga bose Imana yababereye Imana. Eliya yarasenze Imana irerekana gahinyuza ku musozi Karumeli, ni Imana yumva gusenga kwabera. Reka ndagutera ivyizigiro wewe, Imana irakumvira, Imana irumva gusenga kwawe, Imana irabona ivyo yibwira n'umutima wawe. Tugiye kwinjira dutangure dusenge Imana. Nibiki Imana yashize ku mutima muri kino kiganiro yuko twosengera? Icambere, ndagomba yuko tuza gusengera ikintu citwa urugo, umugabo n'umugore. Tugiye gusenga, turaza gusengera urugo. Kubera ikinzanya urugo, ni kubera ari umutima w'iterambere ry'ishengero, n'umutima w'iterambere ry'igihugu. Urugo ni centre ya vyose. Ni kuvuga ngo iyi nsinzi ibonetse mu rugo ibibaye mu gihugu, iyi nsinzi ibonetse mu rugo ibibaye mu ishengero, iyi nsinzi ibonetse mu rugo n'ukururanirwa kukaba mu rugo, igihugu kiba giteye imbere, ishengero riba riteye imbere. Igihugu ntigishobora gutera imbere urugo rudateye imbere, ishengero ntigishobora gutera imbere urugo rudateye imbere, ishengero ntigishobora kugira umugisha urugo rutagira umugisha, igihugu ntigishobora kugira umugisha urugo rutagira umugisha. Nico gituma numvise Imana inkangura ati sengera urugo, ingingira urugo, takambira urugo. Rero tuza gusengera urugo, ndababwira ibintu bishika kuri bitatu tuza gusengera ku rugo. Ica kabiri tuza gusengera, turaza gusengera abana mu rugo. Abana, donc ubwa mbere navuze umugabo n'umugore, ubu unye naho n'abana. Abana mu muryango, ubu unye turi mu gihe amapurusantaje menshi yerekana ingene abana bapfa bononekara, bakaba basuma, bakaba rumogi n'ibindi bitandukanye. Kubera iki? Environnement y'umuryango bareregwamwo barayibuze canke barabuze ivyankenerwa, kubera urugo rutagira umugisha, rurimwo imibabaro, rurimwo imiruho, rurimwo amagorwa, rurimwo ubukene, bituma babura aho bareregwa. None baca bareregwa n'amatelefone, baca bareregwa na internet na Google n'ibindi bitandukanye. Ivyo bituma abo bana arabo gupfa rubi, kwiyahura n'ibindi bitandukanye. Rero turaza gusengera n'abana nabo, kuko baravize ibisigo bibagwaye, baravize imwe mu mezi bagwaye, iki kirere, technology n'ibindi. Turaza kubasengera. Reka rero dutangure gusengera urugo, umugabo n'umugore aho batumbereye. Tugiye gusenga dusaba umugisha w'Imana, tugiye gusenga dusaba umugisha. Turakeneye urugo umugabo n'umugore bavugana n'Imana, turakeneye urugo umugabo n'umugore bicara hamwe bagafatana amaboko bagasenga. Nta mugisha nk'uyo mu rugo. Abantu barongorwa n'Imana batirongora, batarongorwa n'amanyama na kamere kabi, barongorwa n'Imana, kuko abarongorwa n'Imana nibo bana b'Imana. Turasengera umuryango mu izina rya Yesu Kristo. Ngaho rero usengane nanje aho uzoba uri hose. Nimba uzoba uri mwibarabara, uze gusengera mu mutima, ntugora abantu. Nimba uzoba uri mu cumba, uze gusengana nanje. Nimba uzoba uryamye, wugurure usengane nanje. Imana irumva. Tugomba dusengera urugo. Wewe nyene uri kuranyumva, uze guhera ku rugo rwawe, uze guhera kuri madamu wawe umusengere, uze guhera ku mugabo wawe umusengere. Uvuge ngo ndamwatuye kumugisha muri rya zina rya Yesu Kristo, muri rya zina agira umugisha, avugane n'Imana, yumva ijwi ry'Imana, agira amahoro yo mu mutima, agira umunezero utangwa na mpwemu w'Imana, ukwihangana, ivyamwa vya mpwemu bimubeko. Uwo ni umugisha udasanzwe, aba umugende mwiza wo gukorera abandi, abera umugisha abandi. Uwo ni wo mugisha tugiye gusaba ku rugo.
hagati y'umugabo n'umugore. Dusenge. Mana, mu izina rya Yesu Kristo ukomeye, uhambaye kandi uhoraho, ndagushimiye kari washinze urugo, umuryango, kugira ngo ugaragarize mu icubahiro cawe, ugaragarize mu inkomezi zawe, umuryango ugaragaza karuhuka icarico, ugaragaze kwagukirwa icarico, ugaragaze guhigwa icarico. Ariko wa mwasi nawe yaciye aza kugira ngo muri uwo muryango ahazane imibabaro n'ivyago, ahazane ubukene, amarushwa, kugira ngo abantu badashobora kuhagirira umugisha. Nico gituma nsenze natura umugisha ku mugabo n'umugore mu izina rya Yesu Kristo. Urugo ndarusabiye umugisha, nihabe wa mugisha wo kuganira n'Imana, nihabe wa mugisha wo kumva ijwi y'Imana, nihabe wa mugisha wo guhurira ku karago bagasengera hamwe. Mana, urugo ruronka umugisha, aho mwami Imana ruba mu rukundo, umunezero, amahoro, umwidegemvyo mu izina ry'umunyanazareti. Ndasavye umugisha mu ngo, ndasavye umugisha mu miryango, umugabo agira umugisha, umugore agira umugisha, muri rya zina rya Yesu Kristo umunyanazareti. Ahi Burundi turakeneye abagabo b'abanyamugisha, turakeneye abagore b'abanyamugisha, muri rya zina rya Yesu umunyanazareti. Niba b'abanyamugisha, ndasenze ngo niba b'abanyamugisha, nibagendere mu mugisha w'Imana, ubagaragare ko mu izina rya Yesu. Umunyamugisha icakoze ko kigira umugisha, umunyamugisha bera umugisha bamukikuje, umunyamugisha bera umugisha bamwatsindaro, umunyamugisha bera umugisha abo bakorana. Mana, abagabo bafise umugisha bawujane ku kazi, bawujane mu mashengero, abagore bafise umugisha bawujane ku kazi, bawujane mu mashengero, bawujane mu kibano mu izina rya Yesu. Abanyamugisha abaribo mwami Imana duhabwa, kugira ngo mwami Imana barere abana babo bari ku mugisha w'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mana ko mvuga gusenga kwacu, urakoze Mana ko wishura mu izina rya Yesu Kristo, amen. Turagiye gusenga n'icya kabiri, dusengera ingo n'imiryango. Mbega dusengera iki kindi? Turaza gusenga ngo Mana, agura imiryango, agura imiryango mu miryango, agurira umugore, abagore baronka akazi, abagabo baronka akazi, agura abantu bagurire mu mpano bahawe zo gukorera muri ino zo gukoresha, bashobore kuzikoresha mu izina rya Yesu Kristo. Ingabirano bafise muri bo bashobore kuzikoresha, babera umugisha abandi. Kwagurirwa mu ngo, urugo rurakeneye kwagurirwa, imiryango irakeneye kuguruka, abantu ntibagume bizungurukaho. Turagiye gusenga mu izina rya Yesu. Mana ukomeye kandi ugira neza, nongeye gusengana n'urugo ruriko runkurikirana hano, nongeye gusengana n'umugabo ariko nkurikirana n'umugore. Ndasengeye gutera imbere kwabo muri rya zina rya Yesu, ndasengeye kwagukirwa kwabo muri rya zina rya Yesu. Ndasenze ngo imiryango niyuguruke mu buryo bw'imhemu, baguriwe mu izina rya Yesu Kristo. Ingabire za mhemu yera zikorere muri bo izo bahawe, ivyamwa vya mhemu yera bigaragarire bose, gutera imbere kwabo mu buryo bw'imhemu kugaragarire bose. Bagurirwa aho bakorera, bagurirwa aho bavugira ubutumwa bwiza, bagurirwa aho bashingira inaye Yesu Kristo. Umugabo agenderwe n'ubushobozi bw'Imana, umugore agenderwe n'ubushobozi bw'Imana muri rya zina rya Yesu Kristo. Ndatuye ukugira neza kwawe, ndatuye ugukomera kwawe, ndatuye ubushobozi bwawe, ndatuye ububasha bwawe muri rya zina rya Yesu Kristo. Mana ukomeye kandi ugira neza, reka batangure kubona imiryango yugaye yuguruka, reka batangure kubona ibyapfuye biba bizima, reka batangure kubona hugaye mwami Imana data kebone haboneka inzira, reka batangure kubona mwami Imana data kebone kizima ibintu biremeka, ibintu bikoreka. Gukura umukunzi w'ingo kandi wagombye washimye kwigaragariza mu muryango wabubakanye mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenga mwami ngo umugabo yaraburaniwe abone gutabagwa kuvuye iwawe, umugabo atabona iyaja niyava, abone icerekezo ciyaja niyatumbera, atunga umuryango uhagararire nk'umutwe wago urugo mu izina rya Yesu Kristo. Ndasengeye umugore yaraburaniwe atabona ingena bigenzi yahera niyahereza, ndasenze ngo ukiramvuye kwawe kuboko, abone ubutabazi bwawe. Haleluya. Abone inkomezi zawe, abone kugira neza kwawe, abone ububasha bwawe, abone ukwera kwawe, abone ineza yawe mu izina rya Yesu. Ugurura imiryango, agura imbago mu izina rya Yesu Kristo.
bagurire haboneke mwami intange nziza z'ukoragira neza tabara abantu abahindurira amateka mw'izina rya Kristo Yesu. Ndagomba ngo dusengere cya gatatu ku miryango. Uraza kuduza ijwi ryawe nkuko Yabesi yavuze ngo ndinde amagogo ndinde ibyago. Haraje amagogo afatiye kuri tekinoloji, nouvelle tekinoloji cyangwa iterambere tugezemwo. Hariho amagogwa yaje, hari ubusambanyi bwinshi, hari ukugenda abantu barahunahuna bagasambura ingo, abantu baja ku kazi ugasanga umugore we bamutwaye n'ibindi bitandukanye, cyangwa umugabo gasanga yarenze ibigo n'ibindi bitandukanye. Tugiye kurinda ingo zaca amagogwa, turaza kurinda ubusambanyi, magogwa y'ubusamba, amagogwa y'ibyaha. Nta magogwa arengeye ibyaha iyo byinjiye mu rugo. Ibyaha byakaboregwe, ibyaha by'ubushurashuzi, ubusambanyi, ukwikunda kurengeje urugero, gasanga umwe arikunda, ni kuvuga ngo urugo ruba ruhuye n'imibabaro iyo harimo umwe yikunda yihereza katabona uwundi. Ibyo byose n'amagogwa. Turaja gusenga ngo Imana irinda amagogwa. Hakaba rero n'amagogwa afatiye ku ngwara. Hari ingo nyinshi zitagereze amahoro kubera ingwara zabinjiranye, swate mu mugabo canke mu mugore. Indwara n'amagogwa canke ubukene, ayo n'amagogwa. Imana irinde abayinjiyemo bayasohokemwo, ariko kandi ayo umwasi yari kuzana mu bitero bitandukanye, Imana irinde iramira abantu bayo mu izina rya Yesu Kristo. Senga wisengerane ndiko sengana nawe. Mana mu izina rya Yesu Kristo, Mana uhambaye kandi uhoraho, rinda abagabo n'abagore amagogwa. Rinda uyu mugabo amagogwa ari karacamwo, rinda umugabo muramire, arahana adashobora kwikura, arahana adashobora kwibatura, arahana adashobora. Mwami Mana Data, ndasenze ngo za nkomezi zawe zitagira uko zingana zimukuraho yarari mu izina rya Yesu, zimukuraho yarari dalempasse, aho yarari mu kintu kimeze nk'ubu yasohokemo. Waravize umutima n'ingwara zamaze kuba nyinshi bwo guhagarika umutima. Mwami Mana Data, ndasenze ngo abone ubutabazi buvuye ahera hawe. Ishura Mwami Mana Data gutakamba no kuboroga no kurira kwabawe. Harabamaze iminsi barira baboroga basenga. Mana ndasenze ngo reka Mwami gutakamba kwabo nkuko kwa Yabesi kwishuwe nabo bishuwe. Mana basohorwe mu vyago kuko uri Imana iramira abawe mu izina rya Yesu. Ijambo ryawe riravuga ngo wagize uhora ubuhungiro, sumba byose yigira uburuhukiro bwawe. Nta kibi kizogira ico kikugira, nta n'icako kizokwegera ihema ryawe, kuko azokuragiza abamarayika biwe ngo bakuzigame, ngo bazokurame amaboko yabo oye gutsitara kwibuye na rimwe. Ramira bariko baratsitagurika, ramira bari imbere y'ibibuye by'ibigatanya bagoma batsitare ko canke bataguye gutsitarako. Baramira ubaheke, baramira ubacira inzira, baramire batabagwe, baramire babisokemo mu izina rya Yesu Kristo Munyanazarete. Ndasenze ngo ubasha bw'Imana bukore, ndasenze ngo inkomezi z'Imana zikore. Haleluya, haleluya. Ndasenze Mwami Mana Data, reka habe icanzo, reka habe gusohoka, reka habe kurengana mu bushobozi bwawe budasanzwe. Nyiganyiza ibihome bikomeye, nyiganyiza ibirere n'ibicu byari byiganje bibise uwo mugore, bisa uyu mugore, bisa uyu mugabo, bisa va muri urwo rugo. Sohoka ibyago byinjiye, ingwara zinjiye, amakuba yinjiye mu izina rya Yesu. Ingwara zisambura, ubukene busambura, amakuba asambura, inzara isambura, amarushwa asambura, kuburanirwa gusambura, kwizungurukaho abishokemwo muri rya zina rya Yesu Kristo. Mana komeza kurinda imiryango yacu muri kino gihugu, komeza kurinda imiryango yacu muri buno Burundi, komeza kurinda imiryango kuba ari hanze y'u Burundi, badukurikirana biciye kuri uno muhora, babone ubutabazi mu ngo zabo mu izina rya Yesu. Mwabagomba kuruvamwo kuko umwasi yinjiye, abagomba kurusenya, abagomba kubiheba, abagomba kuja kurongora abandi n'ibindi. Ndasenze ngo bihinduke, mugambi wawe ntusenyuke kubera umwasi yaraneshejwe. Yesu yaramutsinze, mugambi wawe nukomere. Urakoze kuri wo kwizegwa kandi kuri Imana ihambaye, icubahiro gukomera nibi byawe mu izina rya Kristo Yesu. Amina, amina, amina. Nagomba kandi dusengere ingo umugabo n'umugore batararonka uruvyaro. Hari abuhura bamaze imyaka 20, 30, 16, 15 abatararonka umwana. Ibyo ndiko ndabivuga ndabizi, narabiciyemo ndi umukozi w'Imana, ndaza amajambo babavuga ko ndazi muntaye yanje sino yivugira hano so mwanya w'intahe. Mugabo ndazi guteba kuvyara canke ndazi kuvyara ukababura, narababuza
barenga babiri, ibyo byose ndabizi. Rero turagomba dusengere abantu batararonka uruvyaro canka babarose bagaca bapfa, tubashira imbere y'Imana ngo Imana uyu mwaka wa 2025 ibyo bintu birangire. Ico ni cambere. Ica kabiri, izo nda zuguruke bavyare mu izina rya Yesu kandi bashikana abana bazima. Karibu dusenga Imana. Mana mu izina rya Yesu Kristo, Mana uhoraho, ndazi kuri Imana yo kwizegwa, warabinkoreye maze imyaka itari mike, urama uruvyaro. Ndasenze mu izina rya Yesu, senganye n'urugo rwahuye na bene ibyo byago byo kubura uruvyaro, bagateba imyaka myinshi bakagera aho bihebuzwa n'abantu, aho bihebuzwa n'ikirere. Mana data, biravye ku mibiri bakihebura. Ndasenze ngo ivyizigiro bizima bivuye kuri wewe bize mu mitima yabo bizera. Cakabe ndasenge nguko kwizera gukwegane n'igitangaza mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenze ngo ubuntu bw'Imana nibukora ibikomeye, ubuntu bw'Imana nibukora ibihambaye. Izo nda zuguruke, tuguruje izo nda mu izina rya Yesu, turuguruje izo nda mu izina rya Yesu. Ndasenze ngo ibyo muri bo byose bikomere kugira ngo bashobore kurondoka, bashobore kuvyara. Abagore basame bakira uwo mugisha w'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Mana data, dutangure kubona abahungu abakobwa bavuka ku bari barizwe ingumba n'ikirere, bari barizwe ingumba n'abantu, bari barizwe ingumba n'ibihe. Turasenze ngo ubwo bugumba bukuweho mu izina rya Kristo Yesu. Mana data, raba abagize ngo barabavyara bagaca bapfusha bagapfa, turabasengeye ngo impwemu y'urupfu tuyikuye mu miryango mu izina rya Yesu. Impwemu ya avortema tuyikuye mu miryango mu izina rya Yesu. Turasenze ngo abavyeyi nibasama abo bana bakurire mu nda kandi babavyare hageze, kandi bakure babaramure mu izina rya Yesu Kristo. Dutangaje intsinzi mu miryango mu izina rya Kristo Yesu, amen. Nagomba ngo ndangize mu minota itarenga umwe ngira ngo n'igice, dusengere ugwaruka, dusengere abajene, dusengere abakobwa bakiri bato, abahungu bakiri bato. Imana yo mwijuru ibaha umutima wo gutinya icaha, Imana yo mwijuru ibaha umutima wo kugaruka ku Mana, yo guhindukirira Imana, kuko nta kindi amasiyanse n'ibindi bo kwiga, ivyo bo bahanura, inganda bo bagirisha atari ubuntu n'ubushobozi bw'Imana. Naco hindura umwana w'umuntu aragoye guhinduka, kuko ni bari mu paradizo, bari mwisi beramwe amarushwa, bari mwisi kwegamwo ibintu bibi bitandukanye bibakwega, bari mwisi babura ico bakora bakaburanirwa, bagaca bagira yandi maoccupation mabi. Ne kuvuga ngo Imana iyo yinjiye mu mutima w'umuntu, ubushobozi bwamwe mwera buramuhindura. Naho yo bakenye, naho yo bari mu bihe bimeze gutakagororoka, akagira ivyo yirinda n'ivyo azibukira. Rero tugomba tubaterure mu izina rya Yesu, turangize tubaragiza Imana. Mana ukomeye, turasenge ugwaruka rw'abahungu n'abakobwa muri rya zina rya Yesu Kristo umunyanazareti, bari muri ino si iha ikibanza gikomeye ubusambanyi, kwisambanya. Bari muri ino si iha ikibanza gikomeye icaha, ikiryoherereza ikagisigiririza. Bari muri ino si igwiza ibiboreza kugira ngo bitware benshi. Bari muri ino si abantu benshi bamaze guta intumbero, Mwami Imana bagata n'umurongo, bamwe bakiruka Mwami kuryamana hagati y'abahungu n'abandi, abakobwa n'abandi, kubera ukononekara kwazanywe n'umwasi. None ga wa Mana we ndasengeye ugwaruka rudukurikirana mu izina rya Yesu. Ndasengeye umusore, ndasengeye umwigeme, ndasengeye umwana kiri muto, mu adolesa, umuhungu cyangwa umukobwa, ubushobozi bw'Imana nibugerere mu mutima wiwe, bumwemeza icicaha. Jambo ryawe riravuga ngo uwo mwemu niyo yaza azokwemeza abantu ibijanye n'icaha, azokwemeza abantu ibijanye n'urubanza. Ese Mana yo mwijuru, ndingingiye urwaruka rwacu, ndingingiye la jeunesse. Mana yo mwijuru, niwe wemeza icaha bice bushobozi bwa mwemu yera. Emeza icaha, habe gutinya icaha, habe kwihana, habe guhunga, habe kwiyubara. Isi nibatware mu izina rya Yesu. Umukuba w'iterambere nubatware, ahubwo barikoreshe mu gukora neza, mu guteza imbere igihugu n'imiryango n'ishengero. Nibarikoreshe mu kwisambura no mu kwiyonona no mu gucurika ibyo wavuze mu izina rya Yesu. Cette sensibilité de la parole reka ibe ku mukobwa, reka ibe ku mwigeme, reka ibe ku musore, reka ibe ku muado
izina rya Yesu Kristo. Ubushobozi buhindura abari barananiranye, abananiye ababyeyi, abananiye amashirahamwe kanaka, abari mu bigo mwami Imana byo kubafasha gukira, ndasenze ngo ubushobozi bw'Imana bakoreko, bahindure, babohoke, bitegembye muri rya zina rya Yesu Kristo. Ugwaruka rw'Uburundi tubone rubohotse, ugwaruka kwa kino gisagara tubone rubohotse, ugwaruka rwo mu bisagara bitandukanye tubone rubohotse, ubwo mu karere tubone rubohotse izina rya Yesu Kristo. Bari hanze babohoke, bari Buraya babohoke, bari Canada babohoke muri rya zina ry'ubushobozi. Mujene wese ahagaze turamwingingiye rw'imbaraga z'Imana zikora ibikomeye mu kumuhindura, ukumutunganya, kandi ubareme mu mutima ugukunda, ukuyoboka, ukumvira, baremwe umutima wubaha ubuntu muri rya zina rya Kristo Yesu. Tubaragije wewe, amaraso yawe akora ibikomeye, amaraso yawe akora ibihambaye, amaraso yawe akora ibigororotse, amaraso yawe akora ibitunganye, ni muri rya zina rya Kristo Yesu dusenze, amen. Mana yo mwijuru bahezagire, mwese bagire neza aho mutumbereye, mugisha w'Imana wakire, kandi uhoraho yishuruwe gusenga kwawe, amen.